Pini pen nini nithom an angbong abangke Karbi Anglong kedo a-YouTubers atum brand new content longlok. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day. Anuttin ta labangso content abangke upload replo. Sita ake-ongnei abangke 23 ajo Supra live performance a-video. Imnen la Jamir a-video abangke kom hoi. Imnen la Jamir ke-perform ahut abangke Mekjang Rongbon. Ke-upload ke-ong muchot ta la Facebook along. YouTube along patumi an abangke lapu-an ong-ore. Lapu-an kedun arleng ke-onglo mate kedunde atum ta dolang. Hula keledunde YouTubers atum ta bang ke-upload tang a-video along download dunpo ma asapso edit dunchet. Lapuson to re-upload sudet titi. Lasi latum aphan ke strike pidetnon. Nangthan-etlo mati, langdamnon. Yo, laso video along. Patan nangpu abang do, nangkedunde det ma pu. Karbi Anglong Autonomous Council a-video avedet. Yo lapusi nangkarju. Do, lahai ke. Amat camera si chepon tene det. Tene ke kali, kathekai. Sitame, le ke ledunlo. Ledunsi putangte video isi ta ave bo pu. Doji, atumi abangke Mekjang lot le. Lasi non upload po. Lapen upload anlo. Lahenlo bon. Ko-ansi ke-upload nanglang. Upload lelo. Isivet a-video ke bang ko-ansi ke-upload nanglang. Habang avan an ke ne thidunde. Kopulo kipu ho Hindi pen. किसी गरीब का खाना मैं नहीं छीनना चाहता. Lasi bang pa-upload nang ho lahai ke. Nelong ta do. Sita video ke-en dunji pulo. Camera kejokdunji angkrak ma asap ta ave. Ihin ta dampo charbak het. Ihin ta dampo chirung ker. Ajon keding atum dopik. Ma asap ta stage chechar dunde ho. Latum aphan langtha. Ne chechar, non chechar cheno, thang alam ave. Ne GF si lang ho. Lahai alam dak arlo ansi jutkoklo bon pu, lata kalilang. A-program abang, jo daprang amat aning ke-oi atum ta. Lapen, penang an atum abangke, a-program jutkok pen aning kacheparong atum ta do. Lapen, penang an atum abangke nangkephodunde atum ta dolang. Akaprek atum ke kali, hala ari chekroi bechom becham atum abang. Hem pen ke arni dodang pensi dam. Sitame latum aphan ke a-program kebi adim helo chet. Lapotsi latum abangke kele ta leder chot. Mo pen pubomlo, camera kejokdunji angkrak ave. Latumsi ari chekroi he. Chihing pring. Ladak abangke ne video longdundelo. Amatsi ne mathalo, alar abangke ne photo checlick rongpo. Lasi, ne vangjuilo selfie point along. Oi, Imnen la Jamir, Supra atum a-live performance kelangdun atum pente, ladaksi arleng ke-ong thulang. Hadak stage along camera kejokdun angkrak ave pente, ladak ke kedam atovar anta ave. Hadak stage le chechar dunde sitame arjapdun lunji adim an kedo. Ladak abangke karjapdunji adim anta ave. Sonsi bangso foundation alam East pen West asor alam do hoi. Laso alam keklang ta kaprek adim pen kali. Tuliram Ronghang a-Facebook page along pen. Lasonsi West asor abang labangso video along comment pidunlo, pining ke follow bo East asor ta. Foundation Day West nangbirong ke. Lasonsi East asor abang ta kom kelang. Halatum ta angko labangso a-comment aphan screenshot detsi meme lasonsi kebonai thu. Halatum abang ta therak rete Diphu KYF nanglangdun tha pu. Si lapuson ajer jer ave alam pen ke itum chetorko yang ne komarli. East ta Karbi Anglong lo, West ta Karbi Anglong lo. Langrap perana. Lasi pini a-DSLR pen keso a-video sitame la-ansi kangton pon iklo, dome thame kardom, kurvangthu.